Tining gisung bazaro Lama hamya tabung kiri sikna ngai tongo bazar thangmani Tining gisung bazaro Zani shopping khain thango odina amba thangmani ke pura watoi kuno refund ji paimali angke paya hain thango gari bagra mana ki pse ka dine inke ko salam bal thang tongta no funu nang tum tam khatu ye beba fu me an video ne stress ngai tong tabung ge sung thanglai tongo lama ordoga phai no tom man khanga tabu nai dido ang taban yakno nai neman lai shuto pura harpek sinang jaga sinasi jagya Chini yang lama pura hamya lama selama ni bago wati wawai te bawa rut hamyang suka to harpek mamang lama pura hamya tabung kyang phairi subna naikha naidi tini busu borok bang khabo tolaw sido ang ri phalman dugana thas thaya ko tabung ingke thanda nana bago thanda kaisa naka tabo sar sakao kai tong naidi busu borok bang tola age su busu borok sibang yo tini ingke pujani bago jotono ri paine phaibai keta ambo naidi busu ke borok bang kho sai silap kuri kheri bhaike paine nam se borok bang ma tabung ingke sungje to kisu paibe kono nogo thanglai tongo ko tom manai tab thanglai tong su nogo phaya kono ko amsuk tu khata beba pai tung ba kha Pauna rongo tabo unboxing khai phung mangala tamni ka bo to special Durga Puja furu sinuk sinai naro tabung ke ang oboni mistana songnai norong nai tongyang bahake mistana song oboni bahake song yang nana phungo nai di tabung ke ang boxai rikha dud rok tamsanai pespata bulai badam kismis joto bebak duya kone boxai rikha last nai di do busuke erthang tabung ke tamsik era ku motom pura bahai motom tongkha tabung ke te dud muthungaya kono ang marna jaga dud muthungoi marikha ikona di do kyo pura krak ngoi thangka kyabon bagoi tabuk disa ang dud dikha tabung ke to thik khana di motom ba heman tongkang khai to norok saimia busukai thokang japro penang sa mani video khaimale do tawo ke to munkha ko karisnai tikit ngoi ko karisnai tawo to mun bakya ba hep motom man taka Abun ke ang me sana nai tong Dibuni mai sana mo chingangoi megeno ruwe kane sana nai tong tabung ke naige di pura wadi ko ma khai wawi rikha dibur kring tini ingke sung puja o thangsnai norokno phunuknai ang beyang beraikha te bo jaga thangka bo bahai mutai naikha tabung ingke norokno ani outfit phunuk tongmani iko nokho kasung naidi lama bo pura hamya wati wawui pura road chi hamya tabung ke sok paike ko marimender bazar o jong nainai o jaga phai sok paike tabung ke naidi borok busu bang o jaga ni simino traffic bangma naidi o jaga agi ingke tepsi jam godo tabung ke lama rok kaham ke selamka hingke yang ke lama kaham no oboni bagoi kaham ke no amsuk jamung le ata naidi yang light no rijak naithotok ke borok bo bangmani oro to borok chamsu bangye tab norok no phunugo naidi borok busu bangkha tab tung thangoi tongo ko himlai tonglai lama kolokma pura himma yakung sasukani to naidi borok busuka bang o mondir se naimali do jo amsukno hello guys tabo ingke sung durga puja thanglai tongo tini ingke last durga puja painai ang miani video kaham ke phunuk malia belai borok bangmani bagoi video tisajak liya wati bo phai rikha hingke boni bagoi ta tabo ingke nokana naine phaike chung tini last bla ingke borok kai o jak screen salma ke borok pas phaya ko ola phaya nuna mane chung ke tatari phaika ta tabung ke chung thanglai tongo kuno nugui mankhana o pendel naithokmani to tabung ke joto kisu paibe konoi tabo kisa mani paigana hanoi phaimani gugui bo paina hini sound ke ba tabung ke ko ice cream no naba konoi thang tongta naidi tabuk se borok ase ke phaio chung hingke thangsinai